Upelana. Seguramente esta es una de las frases más utilizadas o más escuchadas en Yucatán. Sin embargo, muchísimas personas las utilizan sin saber lo que realmente significa en maya, y precisamente es de lo que te vengo a hablar el día de hoy. Esta frase se conforma de la siguiente manera: U, que es un pronombre dependiente que significa su; pel, que es el aparato reproductor femenino; a, que es un pronombre dependiente de la segunda persona del singular que hace referencia de tú; na, que hace referencia a mamá o madre. Y al traducir esta frase al español queda de la siguiente manera: como pudiste observar, lo que realmente significa esto es un insulto hacia las mamás, haciéndole referencia a su aparato reproductor. Sin embargo, ¿qué ha pasado? A lo largo de los años, esto se ha convertido en una expresión cotidiana, y dependiendo del contexto o dependiendo de la manera en la que lo utilicen, adquiere un significado distinto dependiendo de la interpretación de la persona que lo utiliza o lo dice. Por ejemplo, cuando saludan a una persona, a un amigo, cuando se tropiezan, cuando les sale algo mal, cuando les marcan mucha tarea, cuando hacen alguna otra actividad. Y seguramente utilizan esta palabra un montonal de veces a lo largo del día. Pero hoy te vengo a comentar un ejemplo específicamente, por si tienes algún sobrino, por si tienes algún hermanito que es muy travieso, que no se aquieta, que está corriendo por toda la casa y harta a tu mamá o molesta a tu mamá, que habla lengua maya y seguramente lo ha regañado en una ocasión, en 2 ocasiones, en 3 ocasiones o en varias ocasiones de la siguiente manera: Hetzaba pelana pal, que significa cálmate niño, pero le está dando otro significado a lo que realmente significa esta frase. Ahora bien, ya sabes cuál es el significado real de esta frase en lengua maya, y que por el paso de los años ha adquirido diferentes significados o le dan diferentes significados por las personas que los utilizan dependiendo del contexto o la situación en las que las usen. Malo, canantaba. Bueno, cuídate.